Kun şerifiniz hayırlı olsun, saatlerde 15:30 efirde zaman. Bugün Kırmışgal'ın 803. kunu ketmekte. Soңғы olup keçen Одессе вақияларынан tanış etmege hazırmız. Айпетреде Рус силиалы аскерлері тешкірулер кечірелер. Bu haqda advokat Emil Krubidinov bildirdi. Onun sözlerine göre silahlı insanlar ticaret noktalarını teşkireler. Kırım-tatar sayıpları satış noktalarını kapatmağa mecbur olganlar. Tafsilatlıca Nevbeteki yayınlarımızdan öğrene bilesiniz. СБУ Кырымның Мемури сыңыры янында террористик бірлешме азаларына яқалады. Олар Галибек күні қайдетілген вақыт Херсон велетінде патлав тешкіл етмеге азырлана екенлер. СБУның малюматына көре бұл Русия тарафындан дестек алған инсанлардыр. Патлатыжыларының арабасында 40 кило тротил тапқанлар. Украина мақсус қызметі білдіргеніне көре, айны бұл тақым апрель айында Новоалексеевка қасабасында араба патлатқан. О вақыт бір инсан ілек олды, ең азындан 6 кіші яраланды. Служба безпеки України виявила та затримала членів терористичної групи, які скоїли теракт на початку квітня в Генічинську. За нашою інформацією, вони планували здійснити ще один теракт в іншому населеному пункті цього ж району, а також, за нашою інформацією, планували терористичні акти на Херсонщині під час відзначення 71-ї річниці Дня Перемоги. Ми з'ясували, що ці люди фінансуються з російськими спецслужбами, і сьогодні тривають пошуки решток цих груп. Детальну інформацію щодо кількості ми можемо надати пізніше. У затриманих в автомобілі було вилучено пластид в тротиловому еквіваленті майже 40 кг. Bayramlar kaydetilgen son Ukrayna şarkında vaziyet kerginleşi başladı. Teröristlerinin ateşine Avdiivka, Starognatovka ve Marinka kasabaları uğragan. Ular Minsk anlaşmalarını bozup çeşit türlü silahnen ucum eteler. Jenkeverler en azından 15 kere barışık vaziyetini bozganlar. Бойовики порушують умови суворого незастосування зброї практично вздовж усієї лінії розмежування. З вечора противник обстрілював наші опорні пункти в районі Авдіївки з гранатометів, стрілецької зброї та зенітних установок. Неподалік Луганського бив з гранатометів та озброєння бойових машин піхоти. На Маріупольському напрямку під вогнем бойовиків опинились наші позиції в районі Широкіного та Старогнатівки. Там противник застосовував гранатомети різних систем, а також протитанкові ракетні комплекси та озброєння БМП. На Луганщині бандити обстрілювали зі стрілецької зброї українських воїнів, що несуть службу біля Новоолександрівки. Неспокійно і з початку цієї доби. Незаконні збройні формування вже 6 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Захисників Авдіївки обстрілюють з гранатометів. Біля Старогнатівки бойовики ведуть вогонь з БМП, а в районі Мар'їнки активізувались ворожі снайпери. Чеченистанда террорист оз-озына сыңыр кечті ноқтасында патлатты. Бұны таздықлаған видео YouTube'да пейда oldu. Патлав алетіні рус аскері янынан кечкенде чалыштырды. Вақия Чеченистанның Грозный Алхан Кала юлында yüz berdi. Дойди до нашего вагона, скажи, возьми шнур с модема. Қырымда кімсе қырым-татар тіліні öğrenmege keder etmey. Bunu Birleşken Milletler Teşkilatı'nın Tamir Halklar Forumu çerçevesinde Rusya temsilcisi bildirdi. Bunu tasdiqlagan videonu öz Facebook sayfasında Ukrayna Informasyon Siyaseti Nazirinin birinci muavini Emine Jepar bildirdi. Bugün ise Yarımada'da insan hakları bozulup meselesi muzakere edilecek. Для изучения крымско-татарского языка теми детьми, которые являются по национальности, относятся к этой группе. На базе 25 дошкольных образовательных организаций с русским языком открыто 35 групп с крымско-татарским языком. Таким образом, я бы сказала, что в республике Крым уделяется определенное внимание для того, чтобы школы создавать не только группы для изучения крымско-татарского языка, но и созданы школы, где основным языком обучения является крымско-татарский. Спасибо.
Чатырдақ сеферінден вазгечмеге чағырдылар. Бұл ақта Меджлис рейсі Рифат Чубаров білдірді. Оның сөздеріне көре бұл мерасимна ишғалжылер ве оларының қызметінде олғанлар өз менфаатына қолланажақлар. Чубаровның сөздеріне көре сефер тешкілятчыларындан бірі муфтият қайдетілген. Мерасим бұл сене майысының 15-інде өткерілмек керек. Мы рекомендуем никому не участвовать в этом году в той акции, которую организовывает Духовное управление мусульман Крыма. При всем том, что некоторым представляется, что они могли бы поднять национальные флаги, прочитать дуа, но никто не гарантирован при такой беззубости муфтията, никто не гарантирован того, что рядом кто-то не поднимет флаг оккупантов, что рядом там не будет другая атрибутика, другие символы. И все это они попытаются массово раздать по своим телевизионным каналам, показать на Запад для того, чтобы еще и еще раз попытаться утверждать, что в Крыму все хорошо и наиболее счастливыми являются крымские татары. Мы обязательно все поднимемся на Чатырдах. Мы все поднимемся, когда мы вновь соединимся, но когда Крым будет свободен. Подниматься под русскими флагами, подниматься в окружении сотрудников тех карательных органов, которые вламываются в наши дома, подниматься тогда, когда буквально через день, через два наших ребят будут судить в Ростове-на-Дону, вернее, уже теперь опять в Симферополе, будут судить 18 мая, специально в этот день. Подниматься тогда, когда 14 крымских татар находятся совершенно незаконно в застенках ФСБ, нам представляется это есть циничным. Бүгін ве ярын ярмадада шидетлі ел ве яғанақлар олмасыны тахмин етелер. Қырым гидрометео мерkezінің малыматына көре бүгін ойледен соны ве ярын күндіз сағанақ, бұрчақ яғажақтыр. Ел есе саниеде 15-20 метрге қадар есежектір. Февкуляден әзірлігі 2 күнге февкуляде вазиетіні елан етті. Бұл нұқтада яйынымызны екінлейміз. Сілерге ей күнлер тілеймін. Евбеттекі яйынларымызны қачырмаңыз. Саты әрілі олыңыз. Көрішмек үзіре.